Djentis muito boa tarde e es vídeo li é kontinuason sobre kel luta di nos ki ta sta na rede sosial. N ta ben traze nhos di Amérika ki Trump ta uzadu na rede sosial ki é intelijensia e dijital ki na Amérika é normal. Agora nos Presidente da República, José Maria Neves, ta fla ki e sa ben kontrola rede sosial. Ago nhos pensa un país ki ka tene nada, un país di banana ki nen agua na tornera ka ten, José Maria Neves ka sa pensa na agua, na luz, na barku, na avion, na saúdi, na evakuason, na tudu prublema ki país ten. Ala un hotel internasional ta ba dadu monti milhons di investidor, investidor stranjeru ta dadu milhons di dinheru na São Vicente, José Maria Neves na leviandadi na Facebook. ku milísia dijital. Ma djentis, nhos konpartilha, N ben mostra nhos diferensa entri Trump i José Maria Neves. É sima di séu, ma ka séu li nau, kel séu di Deus pa fundu di sentru di téra. Pamodi, pa enkuantu ki Trump ta faze kanpanha ku intelijensia artifisial ô ku dijitalizason, José Maria Neves krê kala povu boka. Ma N tene vídius pa me mostra nhos diferensa. Gentis, pulítiku di Kabu Verdi meste pega, N ka ta fla nhos pa nhos, nhos pensa kuzê ki N fla nhos, pamodi pa es ka atxa kuza di pega, pa es fla pamodi nos nu ta insentiva kuza mariadu. Nhos ba imajina kuzê ki N fla nhos, es meste pegadu. Kel otu é bo ki ta sabe kuzê ku ta faze ku es. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li pamodi José Maria Neves mexe ku nos tudu di Facebook. E txoma bo ki sa ta odja vídiu di milísia dijital. Abo é milísia dijital pamodi abo é perturbador di dibati di Kabu Verdi. José Maria Neves, sima es fla na parlamentu, kual é o mural ki sinhor ten? O senhor troca de mulheres como trocar de cuecas. Anho nhu tene moral pa nhu da algen? Na, Zé Maria Neves. Gentis, é riba del pamodi mexe ku nos tudu. Voz di povu ten ki difende tudu. Gentis, N ta ben mostra nhos vídiu, N ta ben konpartilha primeru. N ta ben mostra nhos vídiu na Merka, modi ki Trump ta sta na redi sosial, modi ki ta fazedu. Ago nhos ta ben odja ku José Maria Neves. Ago nu sa ta ben kumesa poi sinhor José Maria Neves na boneku tanbe. Modi ta fazedu na Merka. Nu sa ben poi, bon, nho nhu kre tratadu di palhasu, nu ta trata nho di palhasu. Nhu kre ben poi ordi, nu ta mostra nho pamodi nhu ka pode poi ordi. Gosi go nu ta ben go ku redi sosial riba di nho. Pur kauza dja nhu djunta ku Ulisses Correia Silva pamodi un Francisco Carvalho. Ma nho ki disgrasa di PAICV tanbe N ta papia nes live li. Tudu algen meti tudu algen. Ami N ka meste sabe di ken ki di PAICV ken ki ka PAICV. Purki no nu ta papia verdadi. Tudu país na mundu sa ta uza redi sosial pa dizenvolvimentu. José Maria Neves ku Ulisses kre poi ditadura na redi sosial. Tudu mundu konpartilha, gentis. Vídiu dja N fla nhos é duru pamodi é verdadi. A verdade nos libertará, Senhor José Maria Neves e Ulisses Correia Silva. José Maria Neves e Ulisses Correia Silva dja es faze parseria. Nhos leba-m tribunal pamodi N papia kel-li. Nhos leba-m tribunal pamodi kel-li. José Maria Neves e Ulisses Correia Silva ten parseria. Nhos leba-m tribunal pamodi kel-li, pamodi nhos ki ta manda na, na mundu, ka sin? Pamodi N tene prova li sin pa mi mostra nhos ki sinhor José Maria Neves sa toma omemu filozofia di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ki sa kontrola José Maria Neves. E kel-li ki é prubléma. Gentis, pa tudu algen konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Ka bo, kel-li é ka filmi, pa tudu mundu konpartilha. Nhos tag nomi di algen pa tudu mundu konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Tudu mundu, sen exseson. Pur kauza é txomau di milísia dijital. Abo é milísia dijital? Abo é milísia dijital? Bu ten statutu di milísia dijital? Bu ten algun dukumentu pa fla abo é milísia dijital? Abo bu ten manduku dijital? Não, nu ten manduku dijital, ki é verdadi. Gentis, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha es live li, kel-li ki N ta pidi nhos, tudu mundu pa konpartilha es live li, tudu mundu, ami N sa ben konpartilha. Nhos konpartilha tanbe, nhos faze-l subi, pamodi José Maria Neves insulta tudu kabuverdianu, ala Ulisses Dja es ba da un aval kanta mostra nhos el, ma N ta ben ku un live sobri kel asuntu la. Modi ki un guvernu ta da un aval a un enprendimentu i un investidor stranjeru na São Vicente pamodi txuba faze alguns distragu na konstruson di Hotel Sheraton, ki é di un. Djentis, kel-li go ki é gravi. José Maria Neves ka ta papia kel-li. José Maria Neves, nhu ba da gatu banhu. Kel-la ki N ta fla nho. Ku rispeitu ki N ten pa nho, é gatu ki N ta fla-u. Gentis, tudu algen pa konpartilha live. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live. N kre oia tudu mundu ta konpartilha live. Tudu mundu! Pamodi N sa ben mostra nhos diferensa entri Amérika i Kabu Verdi. N sa ben mostra nhos primeru mundu konpartilha pa tudu mundu tu já N skrevi propi tudu mundu pa konpartilha tudu mundu pa konpartilha nhos spera N ka skrevi di gentis pa tudu pa tudu algen ki rasebe tudu algen ki rasebe es li na mensajen pa konpartilha ok pa tudu mundu ki rasebe kel-li na mensajen pa konpartilha gentis nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha live. Nhos subi-l, nhos subi-l pamodi José Maria Neves insulta tudu kabuverdianu ki ta sta na redi sosial. Agora N ta ben mostra nhos Trump na redi sosial mo ki ta sta. Sinhor José Maria Neves. Nu ten ki ben faze tanbe un boneku di Sinhor José Maria Neves na Facebook. El ku Manduku ta kontrola kabuverdianu. Nhu para nhu ta oia kuzê ki nhu mexe ku el. Nhu mexe ku povu, povu sa ben tra nho di la. Povu sa ben mostra-u ma puder sta na povu. Puder ka sta na nhos nau. I dispos, gentis, algen di PICV nhos pode da ataki. José Maria Neves ki tene nhos tudu dodu. Nhos sa ta obi? José Maria Neves ki responsável di disgrasa di paicv desdi Aristide Lima, desdi presidência di Cabo Verde na 2000, 2000, 2012, 2012 não, 2006 ou 5. Gente, a mim ta lembra claro, senhor José Maria Neves ki tene tudo kel problema dentro di paicv lá. Gente, Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu pa konpartilha es vídiu Pa ningen li Li é di povu Li é ka di partidu Li é di povu N ta apoia Francisco Carvalho ma mi é ka PAICV Li é di povu Kenha ki é di PAICV ki sa ben difende un ómi ki é disgrasia di PAICV Nhos ta txanu xintadu li ta spera nhos Pamodi nos nu ta apoia é Francisco ki nu ta apoia. Ok Djentis pa tudu algen konpartilha Tudu mundu pa konpartilha José Maria Neves mexe ku nos tudu Ami é voz di povu N ta ben difende povu Ok Djentis nhos sta priparadu pa live? Nhos sta priparadu pa live djentis? Nhos fla-m si nhos sta priparadu pa live Si stadu priparadu pa live Stadu priparadu pa live? Si nhos sta priparadu pa live djentis Nhos fla-m si nhos sta priparadu pa live Nhos sta priparadu pa live djentis Nhos sta priparadu pa live djentis Nhos sta priparadu pa live djentis Tudu mundu N sa ta poi algen manenti Ami N sa traze algen manenti pa live Nhos da dedu pa altura si nhos sta priparadu pa live N sa so ta poi algen manenti Nhos manda sinhor José Maria Neves o maior traidor di partidu di PAICV. Agora gosi di goi kre manda na nos tilifoni. José Maria Neves, nhu kabesa ke ki ki nhu ka tini. Anho nhu ka tini kabesa no, man. Ago ben kontrola tilifoni di imigranti, tilifoni di algen. Anos na Merka, na Holanda, na Fransa, na Inglaterra, anos nu ta vivi riba di nos kusta. Anos, anos é ka bu kolega no, senhor José Maria Neves. Anos nu ka ta vivi di dinheru di Stadu di Kabu Verdi no. Anos Stadu di Kabu Verdi ki ta vivi ku nos dinheru. Em vez de es agradese-nu, di abrasa-nu, nau, e kre ben da-nu ku pau. Nu ta mostra-nu undi ki pau ta dadu. Gentis, pa tudu algen panha se se pau pa purpara. Tudu algen, ami N sa so ta konpartilha, N sa ta, N sa manda-l so pa kes algen. Konplikadu propi. N sa manda-l so pa kes algen ki ten ganda di odja kel live li propi. Gentis, N sa ta ben kumesa live, ok? N sa ben kumesa live, sta na 76, ma é pa subi pa ba 100 pa ba kuza purki live é karagadu. Primeiro di tudu, N ta ben mostra nhos imajen di Trump uzadu na redi sosial. Trump nen Trump ta fika kontenti. Nhos wê Trump mo ki ta pensa li. Trump ten otu mentalidadi. Trump is smart man. Trump e, Trump é, mi, é, é bilionário. Deixa-l, Titi Barbosa Silva, pa N deixa-l. Abo José Maria Neves txoma-u di milícia. Abo José Maria Neves txomadu tudu di milísia. Tudu algen ki sta na live abo é milísia. Gosi N ta txoma nhos tudu di milísia tanbe. Pamodi nos tudu é milísia. Kada algen ten se postu. Nton nu sta ta ben kumesa live. Gentis, nu ben odja primeru di tudu pa nu pode ntende modi ki ta funsiona ki ta funsiona li na Merka i Gentis, live é karagadu, ka nhos da ataki algen di PICV. Si nhos ka ta aguenta preson, nhos ki é fanátiku na kel traidor la, si nhos ka ta aguenta preson, nhos sai di li. Nhos ki é fanátiku na traidor, pamodi nos nu ta ama Kabu Verdi. Agora, ken ki ta apoia José Maria Neves ka ta ama Kabu Verdi. Tudu algen ki ta apoia sinhor José Maria Neves, bo ka ten amor pa Kabu Verdi. Pamodi el fla el sabe ken ki mata Cabral. Pamodi ki es ka leba-l tribunal pa la fla ken ki mata Cabral? Nu ka sabe kel-li, sinhor José Maria Neves. Anho é disgrasiadu propi. Gentis ben pega. Nu obi. Que não tenha medo de falar comigo, vamos apenas conversar. Lhe aguardo na Casa Branca semana que vem, ok? Pois me espere lá, aqui é cabra macho. Se você. Se você ri. Quero dizer ao senhor Lula que não tenha medo de falar comigo, vamos apenas conversar. Lhe aguardo na Casa Branca semana que vem, ok? Pois me espere lá, aqui é cabra macho. Cabra macho. Se você. Se você ri. Quero Gente, dizer tem ao mais. senhor Não Lula é tem hoje. que não tenha medo de. Pela primeira vez, uma sondagem. Não é, não é hoje. Tem mais, para, não é daquele outro. Gents, olha lá. Ai, olha lá. É mulher de Trump lá. Fresca. Olha lá. Elon Musk. Habibi, oi Trump ta mata la. Rede social. É, é na, na paz. Oi, ela, oi a primeira dama di Merca ta na bazofaria la. É digital, tudo é digital. Elon Musk. Oi Cristiano Ronaldo mata la. Oi Príncipe Habibi. Enche, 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 enche. Enche, enche. Odja la, José Maria Neves, nhu odja. Gentis, agora nu é um José Maria Neves, não é José Maria Neves, nome dele? N tene li si ne. Nen o é José Maria Neves, não é diferença li. Intenso, contaminado pelas redes sociais, pela inteligência artificial, que hoje já faz parte do nosso dia a dia. Como é que o senhor perspectiva o ano eleitoral 2026? Bom, eu apelo sobretudo à, à, à serenidade, que se faça um debate elevado, um debate de ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado o debate e, e, e Mas que também ajudam os partidos e ajudam quem também está a candidatar-se algum, para algum cargo público. Claro, mas é preciso uh, nós uh, regularmos e regulamentarmos a utilização das, das redes sociais uh, para que não se transforme. Gentis, nu ben kumesa live gosi li. I tudu algen ki sta nes live li ten liberdadi di spresa, di kumenta, di bu da bu opinion. Purki tilifoni é di bo. I é na digi digi, é na é na vigi vigi, tilifoni, mo ki es kel múzika. E tilifoni telelololo telelololo nton gentis nu sta na tilifoni li tudu nos N kre N kre nkuadra nhos pa nhos pode intende prusesu nos tudu li sta riba di nos kusta ami N ta paga nha tilifoni N ta paga nha internet Abo bu ta paga bu tilifoni, bu ta paga bu internet i tudu nhos, kada un di nos i kada algen ta skodje prugrama ki bu kre pa bu odja. Ningen ka ta manda ningen, nen obriga algen a forsa, nen pa paga algen pa ben abri tilifoni pa odja-l. Nunhun di nos, ami N ka ta paga ningen pa ben odja prugrama Voz di Povu. Nton, li é liberdadi di spreson, é liberdadi di skolha. Purki bo ki ta paga bu internet, si bu ka tene sufisienti mega, bu ka ta odja live tudu, pamodi live ta paga. Nton, kual é ligason ki ten ki sinhor José Maria Neves nhos tilifoni i nhos internet ki nhos ta paga? Kel é primeira pergunta ki N ta faze nhos, ki N ta dexa nhos kel. Kel é primeira pergunta. Stadu di Kabu Verdi ta paga-u tilifoni? Stadu di Kabu Verdi kunpra-u tilifoni? Stadu di Kabu Verdi ta suporta-u bu tilifoni, bu vida, bu família, kumida, água. Abo bu ta dipende di orsamentu di Stadu di Kabu Verdi. Nhos responde-m antis. Stadu di Kabu Verdi ka ta da-u nada. Tilifoni é di bo, internet é di bo, tudu é di bo. Agora xa N da un pasu pa frenti, kel-li é so pa inkuadra nhos. Nhos obi li, bo é donu di bu mundu di internet. Kel ki bu kre bu ta odja. Si N kre poi filmi di pornu pa N odja, N ta odja filmi di pornu. Si kre N ta odja más di 50 fidju filmi di pornu. Si N kre odja futebol, N ta odja más di ka se kantu jogu. Si N kre odja Bob Marley, si N kre odja YouTube, si N kre odja i Ferro Gaita, si N kre odja Kel ki N kre odja internet é pa kela ki izisti. Internet izisti pa uzadu. Internet ka izisti pa proibidu. Internet é globalizason. Tudu nos é konektadu sen ten algen ki konxe-m ki N ka konxe-l. Ten algen ki nu konxe so pa internet. Nton, através di prugrama Voz di Povu, Kuzê ki presidenti kis fla? Paulo César Varela, bo é más inteligenti di ki tudu algen. Presidenti fla kel-li, xa N mostra-u pa bo é kuzê ki presidenti fla. Gentis, nhos obi kuzê ki presidenti fla. Nhos obi. Nhos obi, ó Paulo, Paulo, koma abo bu ta papia kriolu finu, para di. Para di, gentis, para di N pô-l di prinsípiu. Para di N pô-l di prinsípiu. Enable. Não, calma. Desbloqueia, desbloqueia telefone. Ma nu ten otu alternativa, djenti. Ka nu meste di ataki. Es pode pensa kuzê ki es ten di pensa. Nu ben odja kuzê ki e fla, ok? Nu ben odja kuzê ki Zé Maria Neves fla. Nu ben odja kuzê ki e fla. Nu obi. Fresh one, fresh one. Nhos obi. Fresh Ó, one, ó, fresh Paulo, one. obi kuzê ki Zé Maria Neves fla. El fla ki nos milísia dijitais, algen ki ta faze live, anos é milísias dijitais, purturbadores di debate di Kabu Verdi. Pamodi es ta ben kria regras di manera ki pa nos nu pode konporta na redi sosial. Abo nton Salamita ta kadia, José ta kadia, Seba ta kadia. Pamodi abo es santa. Abo tudu kes ki ta koba. Abo kes ka sabe ma ami kes ki ka sabe nha mo ki ta fladu. Vamos ter um Nobi. debate político intenso, contaminado pelas redes sociais, pela inteligência artificial, que hoje já faz parte do nosso dia a dia. Como é que o senhor perspectiva o ano eleitoral de 2026? Não, nu obi, Eu gentis. apelo sobretudo à, à, à serenidade, que se faça um debate elevado, um debate de ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado o debate. Kel é kuzê, Ki sta li Paulo? pa splika-m kuzê ki signifika milísia dijitais. É preciso nós regularmos Regularmos. e regulamentarmos a utilização das, das redes sociais para que não se transforme num instrumento de desgaste das instituições democráticas. Obi li go, nhos obi li. José Maria Neves, omi, a nho kabesa nhu ka tene na lugar. E sa ta ben regulamenta rede sosial pamodi instituisons. Agora nu para na instituisons. José Maria Neves, primeiro nu ta kumesa na instituisons di saúde. José Maria Neves, prejuízo di instituisons di saúde ki ta da na vida di kabuverdianu ki nu ka ten hospital, nu ka ten medikamentu, nu ka ten kama en kondisons, nu ta faltanu médiku, ta faltanu doutor, ta faltanu enfermeru, ta faltanu ivakuason, algen ta móre dentru di hospital ta spera ivakuason Ti móre ka ta konsigi sai. I bu ta paga kama, bu ta paga pa bu ten fidju, bu ta paga pa bu a ten senha, bu ta paga pa bu vizita bu duenti. Abo, ospital ka ten agua pa bebe, ospital ka ten ka ten saboneti, ospital ka ten tuadja, ospital ka ten pasta denti, ospital ka ten skova denti, ospital ka ten ti pratu ta levadu. Ti kudjer ta lebadu, ti garfu ta lebadu, ti ga, ti faka pa algen kume kel guardanapu, algen ki ta leba di duenti ki ta lebadu, ta kunpradu garafa di agu pa leba ospital. Kel é instituison ki nhu fla ki nos dijital nu ta distrui. Ti papel ijieniku di linpa ratxa uau duenti ta ta lebadu na ospital. José Maria Neves, Nho ben é, anho go nhu sta na xuxadera propi. Abo ki dia, dja nhos responde-m, ki dia na ki país di mundu ke pa bu ba interna bu ten ki bai ku monti rolu di papel ijieniku? Pamodi kuartu banhu ka ten papel ijieniku, si bu pupu bu ka ta pode linpa, bu ka ten kuze di nen pedra na kuartu banhu pa bu linpa ratxa bu ka ten. Algen ta kunpra papel ijieniku, algen ta kunpra agua, algen ta kunpra sumu, algen ta kunpra midikamentu. Abo internadu, José Maria Neves, el anho, N ka kre irita, N ka kre xatia, ma nu sa ta faze es vídiu li pa nho é un prizidenti di un país disgobernadu pa un guvernu ki é disgrasia di Kabu Verdi. Abo só se kel kel governo la ku ta serba presidente mesmo. Pamodi bo ku José Maria Neves ku Ulisses cabeça juntado desde Câmara Municipal e kantu ele era primeiro-ministro, gosi ele é presidente, Ulisses é primeiro-ministro. Então José Maria Neves ku Ulisses é tapo ku banganho. Tudo dos é kel mé. Nhos odja li. Abo pa oa hospital di Praia, bu ta ba interna, si bu ka pode anda, bu ten ki ba aluga carrinho Karinhu, Zé Maria, dexa-m splika nho pa nho intende. Karinhu, ten duenti ki ba aluga karinhu na manku pa leba pa pa lebadu pa ospital pa odja si e ta pode disloka dentu di ospital pamodi e ka ta pode anda, e ta prisiza di un karinhu di roda pa pode ba toma banhu, pa el pode lebadu pa ospital ka ten karinhu di roda. Nho é prizidenti di un país ki ospital ka ten karinhu di roda? Agora, xa-m da nho más un otu koza. Imigranti, kel-li na instituison ki nho nhu papia ki nos nu sa faze mal o instituison, ami N ka se ki instituison, nu para li nu odja. Imigranti leva, manda bonberu, manda anbulansia, manda karinhu roda, manda kama, manda kubritor, manda siringa, manda luvas, manda maskra, tudu kel produtu li ki N sa ta fa bendedu dentu di ospital. Nhu sabe kuzê ki sta kontise la na Fogu? Imigranti di Fogu, algen di Fogu, gente, ami é gente di Fogu, ma N sa ta papia kel-li sô pa pode, pa, can, I can hate you guys. N ta kese nhos, algen di Fogu, es ta fla algen di Fogu é dodu, ka é dodu mesmu, ma algen di Fogu é ka dodu nau, pa mi é gente di Fogu. Xa-m fla sin pa nhos intende. Algen na Musteru, imigrantis di Musteru, nhos odja li, gente, imigranti di Musteru manda. Gentis, vídiu é karagadu. N sa ta ben mostra Zé Maria Neves ki di faktu el é un ómi fraku. Nhos odja li, nhos obi ben kuzê ki N sa fla nhos. Xa nhos para N poi pa N pode lé kumentáriu, pa N pode sigi tudu post, ok? Pa N pode sigi tudu pasu. José Maria Neves e na Fogu, imigranti di Mérka manda un anbulánsia. Ago kel anbulánsia txiga la na Musteru. Un ómi dentu di ospital, internadu, mesteba fazê di ivakuason. Nhos ba ta odja situason. Agora, anbulánsia sta frentu di postu di saúdi ô kel, kel, kel postu di saúdi. É postu di saúdi, é ka ospital. Na Musteru é postu di saúdi. Es sta internadu la di dentu. Agora tinha ki baba urgente, Senhor José Maria Neves, nho obi instituição de saúde, kanta bai pa otu instituição. Urgente e tinha ki saíba, es tinha ki mandaba el pa São Filipe. Ago, ambulância novozinho ki bai di Merka, sta parado baxu di pé di árvore, frente di posto di saúde ki ten la na Musteru. Pergunta ki nu faze é pamodi ki ambulância ka sta bai. Ambulância ka sa ta leba kel omi pamodi omi sa go ta more dentru dentru di posto di saúde. Pamodi kambra ka paga ka ten kondutor, kambra ka paga suguru, kambra ka rizista karu pa karu pode ten lisensa, ambulânsia ten lisensa di, di, di sirkula pamodi é ka responsabilidadi di dilegason di saúdi la na Musteru. Pamodi responsabilidadi di kambra. Agora, mas un otu koisa di gom. Kambra ta fla pamodi ambulânsia é responsabilidadi di dilegason di saúdi. Agora, dos instituison. Un é puder autártiku, ki é disentralizason di puder. El é ka sa ta paga karu pamodi karu é ka di kanbra. Kanbra, kanbra ka ten ki responsabiliza pa anbulánsia di ospital. Ospital é Ministériu di Saúdi y Dilegason di Saúdi ka sa ta faze tanben pa kel karu ten konbustível, pa ten kondi, bo ten ki poi konbustível. Bu ten ki paga suguru, bu ten ki ten rejistu pa bu poi xapa matríkula, abo bu ten ki ta tene tanben konbustível pa bu paga, abo pa bu ten un anbulánsia novuzinhu ki mandadu di Merka. Kel ómi fika dentu di dentu di postu di saúdi, dja nhos ka ta kridita. Sinhor Zé Maria Neves, N ka sa N ka sa koba nho no, ma mi N ta fla nho mentalmenti ki N ta koba nho, mi N ta koba nho mentalmenti, pa nho nhu disrespeita nos tudu. Nhos obi kuzê ki kontise li. I kel ómi fika déntu di kel postu di saúdi ti pa karu, pa un anbulánsia sai la di Son Filipi pa ben buska-l li Musteru, kaba pa leba-l pa Son Filipi. Kantu karu ta txiga Musteru pa leba ómi, ómi ia moreba. Ómi móre déntu di karu. A dias li, nho obi, senhor Zé Marineiros, pamodi anbulánsia é na ki ilha? Na un ilha si, san é na Fogu, prisizamenti. Otu bes, san é na Fogu. Ómi móre déntu di anbulánsia pa anbulánsia straga na kaminhu. Xa-m ka ri pamodi kel-li é tristéza pa família. Agora, modi ki un anbulánsia ta ba sokore algen? El ta para na kaminhu, kel algen ka ta kar ka ta ba ninhun lugar, el sta dentu di anbulánsia. Anbulánsia ka ten oksijéniu, anbulánsia ka ta pode faze transfuzon di sangi, anbulánsia ka ta pode ten ninhun medikamentu pamodi é ka ospital. Anbulánsia tene prubléma gravi, e ar kondisionadu ka sta dentu di anbulánsia. I kel anbulánsia ka tene un dotor ô un médiku apropriadu pa kuida di kel algen, anbulánsia para na meiu di strada. Pamodi na Kabu Verdi, óras ki un anbulánsia ta bai, un infermeru. Kel infermeru é ka mekániku, kondutor é ka mekániku, karu straga, anbulánsia para na kaminhu, ómi móre déntu di anbulánsia. Sinhor Zé Maria Neves, ki nhu ta fla kel-li? Agora N ta torna bai na saúdi. Un mininu ta spera ivakuason. É seka, é seka, é seka Ti ki é ben re, nu ben redi sosial Nu ben faze vós, nu en pidi ajuda Nu en faze rabulisu pamodi Kel mininu ten ki sai sinon e ta more Djuntadu dinheru, tudu kondisons pa mininu baba pa Dakar Ospital fla nau, mininu, es ka da lisensa pa mininu sai pa Dakar Senhores e marineiros Anhos é mau. Abo, si ten Deus, anhos ka ten Deus. Ten lantxa voadora, stória di lantxa voadora tanben di tráfikus di droga. Nu sabe kuzê ki kontise, ka sin? Ki nu sabe tanben ki bu fidju dadu tiru, ka sin? Nu sabe kel-li tanbe, ka sin? Má N ka sa ben entra na kel-la, N sa ta bai na instituison. Nhos odja li. I nton, kel mininu, nu, nu poi dinheru, el djuntadu un monti di dinheru, fazedu pasaporti i ranjadu konekson ku Senegal pa paga bilheti, pa paga stadia, pa paga ospital, pa paga medikamentu. Sinhor José Maria Neves, nhos obi li, Sinhor José Maria Neves, nhu sabe kuzê ki kontise? Kel mininu fika riba di kama dentu di ospital ku pasaporti, ku bilheti di pasajen, ka ta sai di ospital pa ba pa Dakar pamodi ospital ki é di Ministériu di Saúdi di Kabu Verdi, es ka da-l médiku, ka da-l autorizason di kel mininu sai. Kel mininu móre dentu di ospital. Kel-li é kuzê? Responde-m kel-li é kuzê, Sinhor José Maria Neves? Anho prizidenti di Kabu Verdi, nhu ka papia nen un piu. Si era bu fidju dadu tiru e kanba na avion e kanba Purtugal. Tiru nen ka panha-l dretu. Po si panha el e ka sta ku vida. Nhu da un abal na so kes fla di diabeti ki nhu ka tinha noson o koiza n ka sabi po mi n ka kuza notisia di Kabu Verdi tudu ao kontrariu. Nhu a para Purtugal. Nhu sta djuntu ku Rui Costa to e jogo. Ami nka akredita pamo sta duenti pamodi politikus ta konta mintira. Nhos é mentiroso. Anho é mentiroso. Tudu algen sabe ma Zé Maria Neves é mentiroso. Ka ten ningen ka ta fla Zé Maria Neves é ka mentiroso. Ten un monti promesa ki faze ki nunka. Nhu prometeba elikópteru pa Brava. Anho é mentiroso anho é ka mentiroso. Nhu prometeba. N tene fotu di nho frenti frenti di elikópteru propi ki es poi nho. Nton, nu ata odja, anos nu perturba instituison. Anos nu kria, dja nhos responde, não, nhos partisipa na live. Anos ki ta sta na rede sosial, nu, nu mata algun algen na Kabu Verdi. Ah? Dja nhos responde li. Anos ki ta sta na rede sosial, bu sabe kantu dinheru ke pasa pa rede sosial pa ajuda Kabu Verdi? Algun dia bu ajuda koitadu? Algun dia bu tra algun algen pa ivakuason? Responde-m. Algun dia bu ajuda un mudjer ki se kaza ronba? Algun dia, ami N kustuma poi tetu, é ka mi, algen ki da dinheru através di nha live, N poi tetu i faze paredi pa kaza di algen ki txuba ronbaba, la di fora propi. I sinhora ki nen ka konxe faze vídiu ta ta agradisenu, ta e agradisen ami go, ma ta agradese tudu algen ki dan dinheru ki manda pa Kabu Verdi. Bai monti di dinheru. Bu sa ta odja. Nton, redi sosial é ka kel ki Zé Maria Neves fla djantis. José Maria Neves é un ómi manipulador, é un ómi mentirozu, purki redi sosial é un vantajen pa Kabu Verdi. Na redi sosial, txeu algen gósi pode mexe na konputador, bu ka sabe kel-li? Txeu algen ki nunka ba skóla gósi sta bon na mexe na, na tilifóni ki dja bira ti ki dja bira, dja, ten algen ki bira própi injinheru i informátiku di tilifóni. Ten algen ki bira ki nunka pensaba ki el ta tinha dumíniu na redi sosial. El ta konpo tilifóni, el ta ajuda otu algen. Tinha el, bu ta atxa mudjer di 70, 60 anu ku se tilifóni ta sigi ses notísia. Bu sa ta odja vantajen? Bu sabe kuzê ki é redi sosial? Bu ka ten noson. I na redi sosial tanbê txeu algen pensa na ba mata kabésa i ta ben odja live. E ka ta mata kabésa pamodi nu ta faze live pa djuda-l. Txeu algen tanben ki ta sufri di duénsa ta ben txora na redi sosial ta pidi faze live ku mi i ku otu algen. Nu ta djobe dinheru pa odja si nu ta salva-l. Kantu algen ki dja salvadu pamodi redi sosial? Más di ki govérnu di Kabu Verdi. Govérnu di Kabu Verdi ka ta salva algen. Govérnu di Kabu Verdi el ta toma-u dinheru pa nu ta ba vizita. Nos duenti, nu ta paga ospital. Abo bu, bu ta atxa ki kel-la é kuretu? Senhor Zé Maria Neves, eu ta fala, tanbe na redi sosial, às vezes nu ta faze live ku kel algen riba di kama ki ta pidi pa faze live, aí el duenti, ta sufri, pa odja si nu ta dizafronta-l. Imajina, el duenti na kama, ta xinti morti, el ta pidi apoiu. Zé Luís, kantu algen ki dja el tra, modi, algen mandadu kaza, Zé Zé Maria Neves, só pa bu ten noson, algen mandadu kaza pa ba móre, di ospital di nho, di nhos, mandadu kaza pa ba móre, kontaktadu Zé Luís, Zé Luís ben faze live ku mi, faze live ku otu algen, nu djunta tudu, nu da Zé Luís tudu puder pa kel algen, ala kel algen gosi ta anda, ta kore, ta kume, ta vive, ta trabadja ku ses fidju, ku ses família. Bu sabe kantu algen ki nu salva? Agora, kuzê ki sinhor José Maria Neves ta faze na redi sosial? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Óras ki nu ta oial, nu konhese Maria Neves ta fai kros, ta ba anda la Calheta São Miguel djuntu ku prizidenti di kanbra. Gentis, Zé Maria Neves, anho, abo bu kre pa mi N ben para pa N oiau ta fai kros? Nu oia Zé Maria Neves tanbe ta, ta ba vizita Santa Luzia. Bo ka ta ba vizita kaza di algen ta móre. Bu ta vizita Santa Luzia sen algen? Zé Maria Neves, rede social é ta konectando. Nho ki ten ki ta atualiza, you need to update yourself. Bu ten ki ta muda di mentalidade, pamodi kel bu mentalidade la ka sa funciona mas. Porque bo bu debe tra benefício di tudo nos ki ta faze programa na rede social. Ma bo bu ka ten kabesa pamodi agora xa-m entra go na storial. Algen di PAICV nhos pode da ataki. Ki tene tudu prublema dentru di PAICV é José Maria Neves. Si nu izistiba na kel tenpu ki, ki tinha Aristide Lima, Stan Inocêncio nen ka ta pensaba konkoreba. Si nos di redi sosial izistiba kantu nho as skodje inosensia nos nu staba tudu pa ladu di Aristides Lima si tinha redi sosial sima nu sta gosi li Ze Maria Neves nunka Fonseca ka ta serba prizidenti da repúblika nhu sabi keli é kuze nunka é Fonseca é Fonseca acho ki é Fonseca sim é Fonseca. Nunka Fonseca ta serba prizidenti di Kabu Verdi. Si tinha redi sosial na kel tenpu, pamodi nu ta tomaba nho kel puder ki nho tinha di falta di redi sosial, ki nho ba menta nomi di Amilcar Cabral, nos tudu nu ta da riba di nho pa nho flaba ken ki mata Cabral. Agora, kuze ki ta kontese si tinha tanben redi sosial? Kes tudu koiza ki kontise na txan, ki nhu toma un monti di dinheru na guvernu di nho pa konpu txan, txan fika txan kalakatan. Txan kalakatan. Si tinha redi sosial na kel tenpu, sta nhu ta baba ku tasa. Abo koia Ulis sta na kaminhu di rua, bu sabe pamodi? Ala kel di Son Visenti la, ala dinheru di Son Visenti la. Ulis sta na kaminhu di rua. Ka N ta mostra nhos fotu di Ulis. Ulis sta na kaminhu di rua, sabe pamodi? Pamodi redi sosial. Abo bu tevi sorti pamodi na kel 15 anu di nho, nhu faze i nhu disfaze. Nen é ka Orlando Dias ki ta ba fla nho pa nhu ta troka di mulher mo troka di kuekas, pamodi es ta podia filmaba bo djuntu ku kes tudu mudjer ki Orlando Dias, Orlando, Orlando Dias fla nho. Orlando Dias, ka? Orlando Dias, sin, fla nho ki nho nhu ta troka di mulher mo troka di kueka. Nho nhu ka ten ninhun mural pa nhu da ningen. Si era na kel tenpu ki tinha redi sosial, Nhu tem mo ki nhu ta pasaba. Agora, abo, rede social é un evoluson mundial. Bu ka sa ntende? Homem, mente di homem ki sa ta evolui. Agora, abo, ó, la di Somada, abo, Bo ka ta ntende di teknolojia, bo é ka enjenheru informátiku, bo é ka, abo sinplismenti grasa PAICV ku konsigi ten tudu kel kuza la. Abo bu ta ntende di internet. Abo é pa uza internet. Anos ki ta sta na redi sosial, anos nu ta uza internet. Anos nu ka ta ben kistiona internet. Si algen kre odja live di Salamita, e ten direitu. Si algen kre odja live di Seba, e ten direitu. Si algen kre odja live di Putu di Zinha, e ten direitu. Si algen kre odja live di Santa, e ten direitu. Si algen kre odja live di Alex, e ten direitu. Si algen ki odja live di, di, di Jailson, e ten direitu. Live di Oracy ku kes komédia ki es ten, e ten direitu. Di Boka Frada, e ten direitu. Di Zé Cantona, e ten direitu. Di Yuka, e ten direitu. Di Francisco, e ten direitu. Di Ulisses Correia Silva, e ten direitu. Di Nhona, e ten direitu. Di tudu algen, di padri ta da misa, e ten direitu. Di tudu algen na mundu, si bu kre odja live di algen, Bu ten direitu di odja purke é bu liberdadi. Anho, nhu sa ta kumete un krimi, nhu kumete un krimi di nhu kondena tudu kabuverdianu ki ta sta na redi sosial. Abo ke Trump ta faze kela? Abo ke Trump ta badja? Abo é ka Trump ki sta la? Abo ora ki Trump odja kela, abo es poi Trump ta kanta rap. Abo Trump ta kontenti. Abo kada vez ki es uza imajen di Trump, Trump sa ta ganha votu mas. Bu sabe keli? Abo kada vez ki es uza Trump, Trump, Trump is a, is a showman. Trump is in the stage. Trump don't waste time. E ka ten tempu ben perde tempu não. Trump, bu ta, bu ta fla un kuzinha di Trump, Trump ta ganha kel. Di kada palavra ku kada kada nomi di Trump ku fla na Facebook, Trump sa ganha votu. Bu ta papia mal di Trump, Trump sa ganha votu. Pamodi inteligência. Por isso que manda busca Cristiano Ronaldo, e fazi live, e poi tudo alguém odja e bai príncipe di Arábia Saudita, bai tudo kes gentes, kes grandes alguém do mundo. Elon Musk, tudo es. Trump ta usa internet pa evolução. E, e, e Elon Musk é alguém de kes mais rico do mundo. Trump tinha, tinha monte de, monte de, agora, agora, nós, ki é un governu ki ka ta produzi, é un governu ki ta vive so ta pidi, é un governu ki ta dipende di imigranti, é un governu ki ta maltrata povu, é un governu ki ta rouba povu. Bandas di koruptu ki nu ten, pulítikus kabuverdianu é so koruptu. Mais di 90 pur sentu di pulítikus di Kabu Verdi é koruptu. Ka ten, N ta fla, na 100 pur sentu, 90 pur sentu di di pulítikus di Kabu Verdi é koruptu. Kantu Zé Maria Neves staba primeiro ministro, nhu sabe kuzê ki nhu faze? Nhu panha txan nhu distrui. Nhu panha PAICV nhu distrui. Bu panha TACV bu distrui. Anhos é daninhu. Bu faze programa Casa para Todos ki ba konseladu dinheru pamodi kel kau foi un porkaria ki ti inda Casa para Todos sta vaziu. Un ómi ki ten kabésa ta faze un prujétu linpu ki ba dadu otu aval di dinheru. Kantu aval ki Zé Maria Neves daba pa TACV? Abo pa Zé Maria Neves panha se própriu irmon poi prizidenti di konselhu administrativu di TACV. Bu sabe, bu panha família bu poi kontrola djuntu ku bo na guvernu. Bu sa ta odja un situason. A Zé Maria Neves. Abo kes barajen ki nhu faze, maioria di barajen foi un dizastri pamodi antis di Zé Maria Neves, kel é lison ki N sa da nho. Antis di bu ten avion, bu ten ki ten pista di avion, ka sin? Gente, nhos fla si N sa sertu o N sa eradu. Nhos fla si N sa sertu o N sa eradu. Bo antis bu ten, antis di bu faze, antis di bu kunpra un Boeing, bu ten ki ten pista. Bo ka ta kunpra un Boeing ka pa bu faze pista, pa bu faze aeroportu. Aeroportu internasional fazedu antis di kes Boeing, kes uma avion pa pode ba tera na el. Asin, abo bu ka ta traze avion ka pa faze kuza. É moda pa faze un terseru andar bu ten ki faze aliserse. Pa faze un kaza bu ten ki faze aliserse. José Maria Neves é un omi ki ta pensa tras pa dianti. Nhos sabe pamodi? Pamodi na, na sistema di Cabo Verde, político ta pensa que es engenheiro, é, é, es, es é inteligente. Nhos é que é inteligente não, pois se nhos era inteligente, Cabo Verde estava bem desenvolvido, com fábrica, com indústria, com avião, com barco, com turismo. Tu, nhos hoje, é europeu que tem turismo lá Cabo Verde. Cabo Verde uma diante, uma para trás, trancado. Kantu ki algen ta resebe na hotel? Bu sabe? Bu sabe es ka ten seguro, bu sabe es ka ten sindikato. Bu sabe kel-li? Tudu na bu mandatu. N sa ta mostra-u realidadi. Avion di nho prendedu la Holanda. Ka ta da nho vergonha? I parse un ATR na bu mandatu ta ba fazedu hotel, ta fazedu, N ka sei, hotel ou penson ou koisa turista. Imajina, un avion di Kabu Verdi ta parse ta, ta sirkula na atreladu, na meiu di, di sidadi, avion di Kabu Verdi, ki era Txalu Brabu i Txalu Brabu Sierra, axu eu, Txalu Brabu Sierra, ki é matríkula di kel avion. Agora, kuzê ki ta kontise di, di, di governu di PAICV na 15 anu, anho nhu foi dizastri di PAICV. Odja, desdi ki Zé Maria Neves larga PAICV, nunka e da mon a PAICV. Djentis, é verdadi ou mintira? Djentis, PAICV go ta da ataki gosi li. Ki dia, nhos oia, Carlos Veiga, El e manda na 90, ma dispos e torna ben djunta ku Ulisses. E ben konkore pa prizidensia, dispos e fika djuntu ku Ulisses, e ben ser inbaixador, e suporta mpd ti ki Ulisses, ma Ulisses komu Ulisses e un omi ki ka ten kabesa tanbe moda nho, Ulisses pega Carlos Veiga pol na rizerva ti nhos odja mentalidadi di nos pulitika. Ulisses panha Carlos Veiga riformal ku 150 kontu. Carlos Veiga da ataki pamodi 150 kontu ka ta txiga-l pa vive pa tudu trabadju ki el faze na Kabu Verdi. Kel-li é un vergonha própi. Agora nu para nu pensa asin, desdi ki José Maria Neves larga prizidénsia di paicv, el da paicv kósta. Nunka el parse ta difende partidu ki da-l prizidenti di kanbra. ki da-l líder parlamentar, ki pô-l diputadu, ki da-l abo paicv, da-u tudu, paicv ki vaze-u, José Maria Neves. Anho é un fidju ki abandona kaza. José Maria Neves ki tene tudu disgrasa dentru di paicv, el ta fika di lonji ta manda ses milísia go. pa pode maneja pa distrui PAICV mesmo. Porquê? Nhos odja li. Janira ganha Cristina, Janira ganha Filu. Presidente di PAICV. Kuzê ki Zé Maria Neves faze na kampanha pa ajuda Janira na kampanha? Kantu é ki era presidente. Nhos obi ben. Antes di, di, di Zé Maria Neves é perigoso pa PAICV. É maior inimigu di PAICV. Nhos ten ki ntende, si nhos ka poi kabesa ku mi, si nhos ka obi kel-li, nhos ka. Janira ganha Filu i ganha Cristina Fontes. Kuzê ki Janira faze? El ba konkore ku Ulisses na, na, 2000, na, na, na 2016. José Maria Neves é ki era presidente. Na 2016, José Maria Neves é ki era presidente. Zé Maria Neves, ele é larga partido, ele larga, ele foi que só concorre mais para primeiro-ministro, ele larga PAICV, mas canto Janira ganha, ele devia ba ficava junto com Janira, para ele poder empoderava Janira com mais experiência, com mais conhecimento, para mostrar ele vinha de vitória na, na Somada, ele vinha vitória de três candidaturas, é candidata três vezes primeiro-ministro de Cabo Verde, e ganha, e ganha duas vezes, e aquele último mandato é que concorre, não, é, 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 é duas vezes e ganha, aquele terceiro vez e nega. E fla que é entrega partido para fazer uma eleição interna. Janira vai ganha. José Maria Neves nunca parece com Janira na palco, nunca parece com Janira na campanha, nunca orienta Janira, um menininha jovem. Imagina, Janira na 2016. Um menininha que ka tinha experiência de vida, sima gosi. Se bu panha 2016 a gosi li, e ta dau cantando, e ta dau 9 ano. Quase 10 ano. Janira gosi li, nta flau, e tene um 48, 49 ano. Pa la ki Janira tene. Ku 30 e tal ano, Janira, Ulisses Correia si, e Ulisses Correia si, Zé Maria Neves ka da Janira orientação. Abo é desgraciado, próprio. Gente, gente, que li sim as para, nhos analisa. Janira, Francisco Carvalho, nhos tudo que está na PAICV. Se nhos analisa, nhos tem como aquele homem ali desgraça de nhos. Nhos repara, nhos todos. Janira ba concorre com Ulisses, com Ulisses Correia Silva. Si, si José Maria Neves ka apoia Janira é pamodi e apoia kel otu ladu skondidu. Kel-li sta klaru. Purki a el éra, modi ki un prizidenti di un partidu ta dexa di ser prizidenti pur vontadi própi, ki é ka koredu ku el, dispôs e ka ta apoia partidu pa ganha guvernu. Gentis, José Maria Neves é un disgrasia di paicv. Kel é koiza, kel é koiza más absurdu ki N oia na stória pulítika. Ki dia ki Trump ta bai kontra republikanu? Nhos odja, Obama, nhos obi ben li, Obama é dimokrata, e ka ba djuda Biden pa ganha ileison? Ha? Obama da 10 anu, dispôs e ba djuda, e ba djuda Clinton, Clinton pirdi ku Trump. Kantu Trump ba konkore, dispôs di 5 anu, ba konkore ku, ku, ki Biden, Biden ba konkore ku Trump, Obama ka ba apoia Biden, pamodi é dimokrata, pamodi é un partidu, é un timi, é un família, é fellowship. Ulisses e José Maria Neves, tudu kes vitória di Ulisses Correia Silva na ileison, primeira ileison e segunda ileison, José Maria Neves ka papia nada em nome di se partidu. Gentis, ami N ka analista pulítiku nau. Ami é analista spiritualista, ki é más di ki asima di pulítiku. Pamodi pulítiku é manipulason, kes pulítiku ka é manipuladoris. Kes, kes analista pulítiku, es es ta papia di ses interesi. Nhos odja di gó, Janir Rafael Amada, ku 30 i pokus anu, 38 ou 39 anu, kes, el tinha idadi poku. Janira ku 30 i tal anu, modi ku ta panha un mudjer ki nunka nu ten un mudjer prizidenti di Kabu Verdi ou, ou primeiro ministru di Kabu Verdi. Nunka Kabu Verdi ser governadu pa un mudjer. Janira na flor di revoluson. José Maria Neves sai di presidência di PAICV, vazia di eleição interna, Janira ganha. Pamodi ki é ka abraça Janira o PAICV pa ganhaba eleição? Abo é egoísta. Abo é um homem ki ka tem patriotismo di bu partido. José Maria Neves é maior desgraça, mai... José Maria Neves é más inimigu di PAICV di ki Ulisses Correia Silva. Pamodi Ulisses Correia Silva nu ten identifikason del. Ulisses Correia Silva nu sabe ki el é MPD. Mas José Maria Neves foi 3 anu konsekutivu na guvernu, 3 mandatu na konsekutivu na guvernu, 15 anu pa e ka mo, mo José Maria Neves, anho, anho é, é di abo, abo kuze ki bu faze, nunka, abo é traidor. Ulisses é ka traidor nau. Anho é traidor. Anho é mau pa bu propi partidu. E u ki é inkrivel, kantu e ben konkore pa prezidensia di PAICV, e staba baxu. E a pidi apoiu na Janira, e a pidi apoiu na Francisco. E es da-l apoiu. Agora go, Francisco ku Janira Rafael Amado, agora si li komu sa djuntu ke Cabo Verde para todos, N kre odja nhos puzison. Anhos é pa nhos ta uzadu. Odja, Francisco lebadu pa tribunal muitas vezes, injustamenti, pamodi governo da MPD, Ulisses Correia Silva queria tomar praia custo que custar. José Maria Neves ka deu um piu, nha gente. O mesma sistema. Sima e faze Janira, é sin ki es ta faze Francisco. Ma gosi di nu sta na era di digital. Nhos oidi komu na kel tenpu di Janira ka tinha digitalizason. Gosi go dja el ben ataka-nu pamodi nos nu sta suporta PAICV. José Maria Neves é kontra nos ki ta apoia PAICV ki é ka PAICV. Purki nos ki ta sta na digital ka ten un algen di PAICV ki ta sta ta faze live pa difende PAICV, pa difende Francisco. Ka ten ningen. N ka konxe ningen di PAICV ki ta faze live pa Francisco Carvalho. Yuka é ka PAICV, Alex é ka PAICV ki ta faze live. Ten otus algen ki ta faze live, ki ta kritika otu kuza. Mas N sa fla-u diklaradu. komu un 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 difensor o di dimokrasia di algen nos nu ta papia live di mi ku Yuka sobri Francisco Carvalho anos é di kes úniku kabuverdianu ki toma disizon di nu trabadja pa Francisco ganha. Ainda ki Yuka ka ta faze-l konstantimenti moda mi N ta faze, mas nu ten ki da Yuka grandi valor na sina purki e kobadu, e insultadu, ami tanbe N kobadu, N insultadu, nton nos tudu. Ningen di PAICV ka ta faze live pa suporta Francisco. Si na kel tenpu, kuze ki Zé Maria Neves sa ta papia? Zé Maria Neves, el sa ta papia di algen ki sa apoia Francisco. José Maria Neves ka kre pa Francisco ganha sima el ka kria pa Janira ganha. Gentis, kel é factos real. Dispos, Francisco ba tribunal X bes. José Maria Neves é fiscalizador di Constituição Cabo-Verdiana, chefe di Estado. El é ka fla kuma el ta fiscaliza. Anho nhu ka ta obi kuma Francisco lebadu pa tribunal i injustamenti es invadi Câmara Municipal. Ki dia na Cabo Verde Anho komu nhu foi presidenti di José Maria Neves é un omi perigozu, é ser presidenti di Kambra na Santa Santa Catarina, dispôs é ser primeiro ministru pa pa 15 anu. É ka sabi mo ki ta funsiona lei, é ka sabi kuzê ki sa ta kontiseba. Ago nhos imajina un situason di keli, é normal? É normal, djenti? Nhos risponden si keli é normal. Nunka Zé Maria Neves papia di Procurador Geral da República Landim. Francisco ba pa Raceli, Francisco txomadu. E lebadu pa ba responde Procurador Geral da República. Kantu e bai atxa más di 5 e e mo ke sa fla ki 5 e e kuza, mo ke sa fla me prosesu di un bes na un na un enkontru ku Prokurador-Jeral di Repúblika. É kel é normal. Agora, ku a tribunal é un prosesu. Abo ka pode lebadu tribunal pa 5, 6 prosesu na un, na un prosesu. Bu ka pode. Bu ka pode. Pamodi kada prosesu ten se própriu e, e ten se própriu dossiê. E ten se próprios se tudo explicason di coisas mo ki kontise. Abo si un julgamentu di un prosesu ta leva monti ténpu, imajina go 5 prosesu na un prosesu pa ba akuza Francisco Carvalho. Francisco ba tribunal, e ka foi notifikadu. Francisco ben faze live. Gente, kel é coisas grave. Ah. Francisco lebadu mas outro que pa campo de tênis, que Oscar bindi. Oscar bindi campo de tênis pa 200 e tal mil dólar pa embaixada da América. Embaixada da América ka tem nada a ver com aquilo. Pagado o primeiro vencimento, pa, pa, dividido para pagamento em duas fases. Primeira fase, Oscar recebe. Oscar se conecta ku Federação de Tênis, fazem ka sabe nem kuzê que es faz, se é verdade ou mentira, pamodi kel-la ka existe na nenhum parte do mundo. Pa bu bende um terreno que é ka di bo. Governo di MPD bende monte terreno, Praia Lix, Zé Maria Neves nunca papia. Ki, ki rinkadu folha matriarcal di Câmara Municipal ku Ulisses Correia Silva na Câmara. José Maria Neves nunca papia. Ki raio di presidente é kel-li, nha gente? Nunca é papia sobre kes crime ki existe na Cabo Verde pa Ulisses Correia Silva e governo da MPD. José Maria Neves é MPD, José Maria Neves é KPICV. Pamodi? Kuzê ki ta kontise? Francisco, kantu fazedu kes notifikason, notifikason não, eu, Francisco oia na jornal que ele foi acusado de coisa de processo contra coisa de tênis. Francisco foi lá e foi, depois que Francisco, advogado, vem contactar para muitas mandar coisa. Imagina, que ele é só um país de banana. E Francisco levado para Tribunal Constitucional. José Maria Neves nunca papi. Assuntos de tribunal. Agora, alguém que me manda na nós na Facebook, assim? Abo kre bira donu Facebook? Bo ten dinheru kumpra Facebook? Bo ten puder di kila? Zima René fla li, Trus ki bu ta bisti é di Stadu, sapatu ku ta kalsa é di Stadu, meia ku ta uza é di Stadu. Kamiza, kalsa, shorti, tudu kel ki bu ta uza é di Stadu. Kumida ku ta kume é di Stadu. Karu ki bu ta munta é di Stadu. Viajen ki bu ta viaja, bilheti é di Stadu. Otel ki bu ta sta, tudu é na kusta di Stadu. Abo é tudu na kusta di Stadu di Kabu Verdi, omi. Modi? Abo inda go ka sta-u sabi. Ke bo ka ta poi nunhun dinheru, Zé Maria Neves ka ta produzi nen un sentavu. E ka ta produzi. Pamodi bu ka ten fábrika, bu ka ten indústria. Zé Maria Neves ka ten nunhun enpreza ke pa produzi. Produzi. Imigranti ki ta produzi, ki ta sustenta banku di Kabu Verdi. Por enkuantu ki pulítikus ta rinka dinheru di Kabu Verdi ta poi la na i, i Suísa, na bankus di Suísa, na kes banku na Purtugal, Imigranti ta rinka dinheru di nos di Merka, di Europa, nu ta poi na Kabu Verdi. Anos é tudu ao kontráriu, tudu ao kontráriu pulítikus di Kabu Verdi. Imigrantis, imigrantis di Kabu Verdi ka ten nusãu di valor di un imigranti. Pamodi imigranti ta pensa na pikena, ta pensa na festival, ta pensa na ba pasa féria, na ba paródia, na ba sabura, na ba faze un kaza, na manda un karu, na kel kel. Imigranti ka ten noson. José Maria Neves, kantu e fala di milísia dijital, e ka fala pamodi mi nau, e fala pamodi Francisco, e fala pamodi mudansa, e fala pamodi el é ditador. Pamodi Ulisses é sta kabesa djuntu ku Ulisses. Pur isu ki Sinhor José Maria Neves é ten ki ser distituídu pa el ben pidi diskulpa pa tudu kabuverdianu ki é txoma na redi sosial di milísia dijital. Trump uzadu na redi sosial. Trump ten tenpu pa ben briga ku algen ki poi Trump ta badja? Ki poi Trump ta djuga bola ou ki poi Trump ta trosa ku Lula. Trump, podi ti mudjer di Trump ta da palma ta badja si. Mudjer, es es ten kabesa pa es ben pensa kes dudisi di kriolu. Pamodi polítikus di Cabo Verdeano é muito baixo. Quociente da inteligência de políticos cabo-verdiano é muito baixo. Es ba escola, estuda, mas quociente é muito fraco. José Maria Neves nunka N imaginaba di fraku ke nho é. Agora, ali gosi li, nhos odja un koza. Abo se bo é presidenti di un partidu, ke bu ganha ileison, ke bu da 3 mandatu, ta parse en plenu es époka li. N ka sa falau di Janira ke ka apoia, nu dexa Janira pa la. Djentis, nu dexa Janira pa la, pamodi e ka apoia Janira na 2 2 kandidatura Janira pirdi pamodi e ka tive apoio di kel presidenti ki e, e kel presidenti ki, ki staba anterior a el. Abo, abo José Maria Neves entrega PAICV kantu Janira ganha. É kel-la ki, é kel-la ki é, é, é legacy. Dja, Aristide Lima é ser presidente, Pedro Pires é ser presidente, e José Maria Neves é ser presidente, e Janira é ser presidente. É legacy, bu tem ki da continuidade. Sima kantu Pedro Pires deixa José Maria Neves, Pedro Pires orienta José Maria Neves. Pedro Pires trabalha com José Maria Neves para José Maria Neves ganhaba a eleição. Para ganhaba eleição, nhos ta lembra, ka? Ku Carlos Veiga, na 2001. PICV inteiro. E ti Pedro Pires foi enterrado na 90. Nhos ta lembra? Que MPD faz inteiro de desrespeito com Pedro Pires na caixão. E Pedro Pires acaba de ser presidente de Cabo Verde. Pedro Pires ressuscita. Pamodi governo di MPD faze di tudo. Es troca hino, es troca bandeira. Es destrui tudo história. Ti Amílcar Cabral es rinca. Es rinca Amílcar Cabral di parede. Kel-li é coisas grave. José Maria Neves é pior político que dja existe na história de Cabo Verde. Ulisses nka ta fla pamodi Ulisses tem um kuza kel. Ulisses é ka pior. Ulisses é um desgobernado. Ulisses é um homem que ka tem Ulisses, kel governo li é pior de todos os governos que existem na história de Cabo Verde. Agora, José Maria Neves é homem mais, é político mais perigoso que existe na história de Cabo Verde. Nunca nu odja nenhum político na parlamento txomadu ki ta troca di mudjer mo troca di cueca. É só José Maria Neves. É só José Maria Neves que fladu kel-la, nhos ka odja. Mascarenhas nunka fladu. Fonseca tanbe ta da pa dor, ma nunka Fonseca lebadu pa parlamentu pa fladu kel-la. E Pedro Pires kre, Pedro Pires é un omi di respeito, ki ten se mudjer. Bu ta obi postura, bu ta obi postura di Pedro Pires. Ó ku el obi José Maria Neves, bu ta fla si, nah, kel-la é dos algen diferenti. Nu pode papia di tudu mal, ma Adelsa Pires, ki é mudjer di Pedro Pires, é un mudjer ki desdi kantu Pedro Pires ben di matu, Es konstrui ses família, es ten fidju, ti inda es ta sta djuntu. I Adélcia éra profesóra na liseu, ami N ta sta na liseu. Un izénplu di mudjer. Ses filha tudu idukada na skóla. Só si nhos odja mó ki nu ta staba na liseu. Pa mi N konxe ses fidju moku, N konxe família moku, pamodi ami N ta sta déntu di kel sirklu, anos é di kel sirklu. Nos, es ta txomaba di kopu leti, ma mi ka ten kopu leti na mi. Nu ta staba tudu djuntu. Kel-la ki éra kabu e di kel bês ki kau éra sábi, ki na liseu, gentis, kuza bunitu di nu odja. Na siklu priparatóriu, tinha pera, tinha djarama, tinha bolaxa ku fianbri, tinha leti, tinha papa, tinha tudu kes kuza, uva, tinha tudu kuza ki un studanti ta tinha pa bu kumeba. José Maria Neves, si bu odja kel imajen di Pedro Pires, bu el José Maria Neves, José Maria Neves é traidor da pátria de Cabo Verde. É ben ku un konbersu di Amílcar Cabral. E fla, e sabe ken ki mata Amílcar Cabral, pamodi e fla ken ki mata Amílcar Cabral é próprio kes algen ki sta djuntu ku Amílcar Cabral. José Maria Neves, Si éra na Mérka, es ta poba nho na tribunal pa nho provaba ken ki mataba Amílcar Cabral si éra Lincoln. Si éra un imajen grandi, Lincoln ô un kalker prizidenti di Mérka ô John Kennedy ki matadu. Si nho fla ki própi algen ki staba djuntu ku John Kennedy ki mata John Kennedy, kel óra nho ta pegadu, nho ta lebadu tribunal, nho ten ki ba prova é kenha ki flaba. Nhu sabe kel-li? Nhu sabe kel-li, Sinhor Zé Maria Neves? Si éra na Mérka ki bu fla sin, nu sa i ken ki mata John Kennedy? Mo kel óra, kel óra, kel óra ki na kanp, na kel-li, na, abo na palku, kel óra, so bu tra kel-li di bóka, kel óra elikópteru ta blokia, algen pega, mete-u na karu, leba kel otu tribunal diretu. Pamodi José Maria Neves kumete un krimi kóntra Stadu di Kabu Verdi na un erói ki é un imajen pai da pátria de Cabo Verde. Bu fla bu sabe quem é assassino de Amílcar Cabral. Abo é desgraciado, papi. Agora bu tem que papiano de, de polícia digital. Se o crente da nho acusa mais beijos ainda agora que nho tá de ataque. Ah? N ta ba historial de desde canto nho apaiol que nho estuda que nho fica na casa de alguém Nhu sabe kuzê ki nhu faze. Bu sabe kuzê ku faze na kaza di algen desdi nhu ten disviu desdi bu juventudi. Nhu sabe kel-li? É kel disviu é un disviu gravi ki ti na parlamentu ba fladu nhu ta troka di mudjer, ma nhu ta troka di kueka. Nhu ka odja? Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, djentis, nada ki N papia li é mintira. N ka disrespeita José Maria Neves, simplesmente N lê perkursu. Kuzê ki é stória? Antigamenti, xa-m poi kuza sin pa nhu pode oian. José Maria Neves, subi volumi di bu tilifoni pa bu obi tilifoni. Subi volumi di bu tilifoni. Ah, é na digi digi, é ka sin ki sta fladu? Nton nhu subi volumi pa nhu obi. Nhos obi un koisa li. José Maria Neves, el ki tene PAICV tudu ratadjadu. PAICV ka pode apoia José Maria Neves mas. José Maria Neves tene apoio di Ulisses Correia Silva pa presidência di Cabo Verde. José Maria Neves kre sai, nhos oi li, nhos oi filosofia mo ki ta funciona. José Maria Neves é kre sai, dja es kumesa mexi na live, ma kel é ka problema. Dja es kumesa mexi na live, ok gente? Nhos oi li. José Maria Neves. Ulisses éra prizidenti di kanbra. Nhos odja, nhos odja, nhos odja li, jenti, nhos intende ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Ulisses éra prizidenti di kanbra, José Maria Neves éra primeru-ministru. José Maria Neves movimenta pa prizidenti, Ulisses Correia Silva movimenta pa primeru-ministru. Nhos sa ta odja, ka? Agora, gosi li, kuzê ki jugadu? Jugadu li si li. José Maria Neves ta kontinua komu prizidenti pa el da 10 anu, pa el ten raforma, pa el ten tudu kes, kes, kes rikizitus ô kondisons di pulítiku. Nton, Ulisses Correia Silva ta mantê mas un anu, el ta luta pa, pa Ulisses Correia Silva fika la mas un anu, ki é disgrasa di povu, sima nu sta nu ka pode fika. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki el ta sai, el ta da lugar a Ulisses. Ulisses ta sigi pasu di Zé Maria Neves. Má ki ta kontrola Zé Maria Neves é Ulisses Correia Silva. É Ulisses Correia Silva ki ta dizenha menti di José Maria Neves. Nunka nu odja Ulisses, Zé Maria Neves txoma atenson a Ulisses Correia Silva. Kenha ki sta li pa fla-m si é verdadi ou mintira? Gentis, nhos responde li. Kenha ki sta li sini pa fla-m ki dia ki nu odja José Maria Neves papia algun kuza ki, sima Francisco fla, modi ki vamos tomar praia custo que custar em plena democracia? Un primeiro ministro ta papia kela? José Maria Neves ka papia nada. Agora, el ta ben papia di kel ki ta feta Francisco. Nhos sa ta obi mo ki José Maria Neves ta pensa? José Maria Neves é um lobo vestido de ovelha. Gentis ti N ka disrespetal. N sa ta fala na liberdadi di expreson. N ka fla nada li ki é mintira. Nada. É só análise ki nu sta na el si mi. José Maria Neves, el sa txomanu di milísia digital pamodi anos é anti-sistema. Francisco é anti-sistema. Povu di Cabo Verde, gosi li é un oportunidadi pa nos tudu liberta pa nu toma independência di Cabo Verde. Gosi li é ora. Dja nu ten 35 anu ku Carlos Veiga, ku José Maria Neves, ku Ulisses Correia Silva. Kes 3 governantes li poi Cabo Verde un dívida ki kada vez mas Cabo Verde fika un país ki ti joven sa intolerável di sta na país. Tipo a hospital bu ten ki paga pa bu visita duenti. Água ka ten na torneira, ka ten luz. Barku entrida. Agora modi ki un país ki é arquipélago di Cabo Verde Ka ten barku. Abo modi ku ta sai ku modi ku ta visita familia? Nhos responde, Imigranti ta ba Kabu Verdi ka ta konsigi txiga se ilha pamodi ka ten ka ten meio di transporti. Agora keli ku na ki mundu? Bu ta sai di Merka, bu ta bai ti txiga dentu Kabu Verdi, dentu Kabu Verdi bu ka podi viaja. Tudu keli é José Maria Neves ku Ulisses Correia Silva. Tudu keli ki kontese é José Maria Neves por detrás. É triste, gente. Gosi di go, como nós não ta apoia Francisco, não ta acredita que Francisco. Gente, não ta fala nhos um coisa. Ser inteligente é que é suficiente. Não tem que ter focos e determinação. Não tem que criar focos e determinação. Un algen intilijenti sen foku el ta distrai. Gósi li mi N sta li, N sta kómu un líder. N sta ta pasa informason ki é ka mi ki sta ta tra nau, el sta ta sai purki spiritu sta ta pô-m pâpia ku nhos. Eu, mi é un mensajeru nes momentu li. Nu ten ki ten fokus i determinason, sinon inimigu ta distrai-nu. I si inimigu distrai-u, kel kel objetivu ku tene di bu alkansa jamais bu ka ta konsigi pamodi inimigu ka sa ba dau ku poku keli ke nau el ta distraiu i ora ki el distraiu bu ta perdi foku i ora ku perdi foku bu ta perdi determinason i ora ku perdi determinason bu ta fragiliza purke pur isu ki txeu algen na vida ka ta ten susesu pamodi ta fika ta troka di un kuza pa kel otu di un kuza pa kel otu txeu omi txeu mudjer sta djobi maridu xa bai Bon, kriolu N ten ki papia na nhos lingua di povu na kel ki ta da na nhos. Txeu omi ta more solteru, txeu mudjer ta more solteru. Nhos sabe pamodi? Pamodi es sa ta pensa ki é omi ki sa muda-s vida ou mudjer ki sa muda-s vida. Es ta fika ta troka di un pa kel otu, di un pa kel otu. Mo nha amigu, dos anu atras el tinha un mudjer. Kel otu anu N atxa-l ku otu mudjer. Gosi li el tene otu mudjer. N fla, Musaxa, bo El fla, Nau, mo, mi sta ta djobe mudjer di nha vida. Dja nhos obi, abo si bu ka ten fokus i determinason, bu ka ta ten stratéjia i kaminhu i bu ka ta ten vizon. Abo bu ten ki ten vizon pa bu ten fokus. Bu ten ki ten fé pa bu ten. Abo ka pode sa ta muda di un kuza pa kel otu. É pur isu ki gosi li é un mumentu izatu. Gosi li, é es mumentu li di Kabu Verdi é, é más di ki ba géra la Guiné-Bissau ki Amílcar Cabral bai. Sabe pamodi? Pamodi é na Facebook, é dijital, é teknolojia. Algen la Guiné, di Guiné, sa, nhos sabe ki algen di Guiné ta apoia nha live? Ten algen, ten un pájina ki ta manda-s vídiu sénpri. Algen di Guiné ki nunka N konxe, ta fla si, pô, N gostu di bo ta pâpia. Abo bu ta pâpia sima nos povu prisiza di algen móda bo, Alex. Es ten ses ativista. Nu ten ativista na Guiné, nu ten ativista na, na, na Angola, nu ten ativista na Mosanbiki, nu ten ativista na San Tomé, nu ten ativista na tudu kes palopes di, dentu di Áfrika. Nhos sabe pamodi? Pamodi teknolojia. Modi ki José Maria Neves go ta ben, ta ben go pa ben kontrola, pamodi anos é perturbador. Ki dia ki anos é perturbador? Perturbador di dizenvolvimentu di Kabu Verdi é nho, é Ulisses, é Carlos Veiga, é nhos governu. Governus di bandidus, di ladrons. Pesoas ki ka ten palavras, pesoas ki konta mintira se povu. 45 mil postu di trabadju, 11 Boeing, aeroportu na Santu Anton. Aeroportu na Santu Anton dja provadu 3 bes, nunka sai di papel. José Maria Neves ka pode papia sobri kel-la, ta fla, Ulisses Correia Silva, para di promete, dja sta 3 bes. José Maria Neves prometeba elikópteru pa Kabu Verdi. Nho é mentirozu, nho menti tudu kabuverdianu pamodi nhu sa ta ba leba ivakuason di elikópteru na Kabu Verdi. Abo bu brinka ku vida di koitadu. Kaza para todos, sa diputadu moradu nel, sa advogadu, sa profesor, kaza para todos. Agora, mo ku ta faze kaza pa koitadu, algen ki é formadu, ku trabadju ta ba vive nel. Agora, também senhor José Maria Neves, na bu governo, é governo ki mas kontribui pa roubo de fundo di turismu i fundu di anbienti. Nhu ta lenbra ki ningen ka ba kadia. Modi ki un guvernu karagadu di bandidu i koruptu nunka ba kadia? Ningen ka ba kadia. Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m. Un guvernu ki rabenta ku fundu di anbienti ki algen faze prédiu, algen kunpra karu, algen faze lokura ku dinheru di povu di Kabu Verdi. Nhu poi algun algen na kadia. Zé Maria Neves entra pamodi ka pega Carlos Veiga. Pamo, eh, eh, nu oia un debate ki fla ki, ki el ku Carlos Veiga frente a frente ta diskuti. Ki Carlos Veiga fla, fla Carlos Veiga bai rouba voto, keli kela. Pamodi bu ka fla Carlos Veiga pamodi bende empa é ka da indemnizason. Gente, nhos imagina. Nhos imagina, políticos de Cabo Verde debe estar tudo na cadeia. Moco, nhos vai dizer que ta acontece. Há dias N odja un notísia. Gente, N fika triste. N odja un notísia ki ti inda algen di EMPA sa ta spera indemnizason. Gente, nhos fla-m kel-li é normal. É normal, senhor José Maria Neves. Ainda ten 15 anu la nhu ka konsigi paga kes algen di EMPA. Gentis, gentis, nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Desdi 90, Carlos Veiga ben di EMPA. Sta algen di EMPA, el, es poi algen di EMPA. Nhos é kuzê ki es faze, é kuzê ki pulítikus ta faze. Txeu, ami N konxe funsionáriu di EMPA, ben móre na mizéria, perde mudjer, otu perde maridu, otu ba para ospísiu. Pamodi es tinha un funson ki es ta dizenpenhaba, ta ganhaba ses dinheru dretu, vida dretu. Es panha, es poi família interu, fidju ba entra na droga, fidju ba entra na prostituison, otu fidju ba para kadia pamodi rouba, asaltu, tudu koizas, pamodi pulítikus di Kabu Verdi. José Maria Neves poi Carlos Veiga, leba Carlos Veiga pa tribunal, Dezapareseba 2 milhon di dóla na venda di avion kaza. N ka se si nhos ta lenbra, kel, kel ki Brasília, kel, kel, kel avion ki nu tinha. N ka se si nhos ta lenbra, mi N ta lenbra klaru. Carlos Veiga bendeba el ku Algu Alberto. Dezapareseba 2 milhon tanben di Enapor. Nunka lebadu ninhun pulítiku Sinhor José Maria Neves pa bai, pa txoma-s pa ba faze un inkéritu. Gente, é grave. Transcor, terreno de Cabo Verde la Paraguai. Gentis, é koizas, é loucura más loucura ki nunka ninhun pulítiku di Kabu Verdi ka sta kapasitadu na kel épuka pa trabadja pa Kabu Verdi. José Maria Neves toma guvernu, fladu e ranja so pikena. E na kol, ya, e na kol, ya. Fladu e ranja so pikena. Tinha fladu na parlamentu, em plenu parlamentu, pamodi ele ta troka di mulher komu trokar di kuekas. Zé Maria Neves, kel algen li ki sa ta papia ku nho, N konta mintira? Tudu mundu sabe stória di nho. Dja sta na óra di nu traze pa redi sosial tudu stória tanbê. Ah, é pa mesmo papia di mudjer atual ki nhu da 310 kontu na modi. Abo sai na jornal, sai na tilivizon. Inda nho nhu ba poi dinheru pa tras. Tudu koiza, man. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, Kabu Verdi prisiza di un mudansa radikal. Nhos di PAICV, ta duen, ta duen pamodi mi N ta apoia Francisco. Má nha jenti, ami N ka pode tanben fika ta sufri pamodi nha povu ta sufri pamodi ami N ta apoia Francisco. N ka pode papia kuzas di, di prizidenti, un prizidenti ki ka, un prizidenti sen denti. Un prizidenti ki nunka djobe pa PAICV. Nhos fla-m kuzê ku José Maria Neves, komu prizidenti di, di Kabu Verdi, reprizentandu P, apoiu total di PAICV, kuzê ki el faze pa PAICV? Nhos responde-m. Ka nun di nhos ka ten nun palavra pa nhos skrebe. Ka ten ningen ki ta fla-m un, ka, ka ten, el ka ten ningen, nen fidju di José Maria Neves ka ta konsigi pronúnsia un palavra di un ómi ki foi 15 anu na governu, ser primeiro ministro, kaba ser presidente da república, nunka faze nada pa PAICV komu presidente. Gentis, Obama kria, nhos vê, Obama kria Obamacare, ki tudu koitadu tinha direitu a hospital, a medikamentu, a kumida, a dinheru, a renda. E kria prugrama pa ajuda se povu. Kuzê ku Zé Maria Neves faze pa PAICV? Nem ka sa flau pa povu, pa se partidu. Nada. Zé Maria Neves kala boka. E fika djuntu ku Ulisses. Nu odja Ulisses ta papia un dia na tilivizon. Nhos ta lenbra kel-li? Pamodi óra ki el ta papia ku Juzé Maria Neves, nen un móska ka ta entra pa ka obi ses konbérsa. Kel-li ki é konbérsa di un primeru-ministru ta papia na tilivizon? Gentis, el Ulisses ku Juzé Maria Neves é pior dos piores pulítiku ki dja izisti na stória di Kabu Verdi. Kes é dos disgrasia ki dja izisti. Fonseca, nu pode papia tudu kuza di Fonseca. Ka sin, gente, nu pode papia tudu kuza di Fonseca. Pamodi Fonseca gosta di kume se agu, el é omi di festa. Mas Fonseca di vez en kuandu el ta faze, el ta, el ta fazeba alguns kuzas. Si kre goi tinha se difeitu, ka sin? Mas José Maria Neves, José Maria Neves ku Ulisses é kabesa djuntadu. Bo ki é di PAICV, bu ta apoia José Maria Neves? Si bu apoia José Maria Neves, bu apoia Ulisses. Si bu apoia Ulisses, bu apoia José Maria Neves. Ka nhos odja Ulisses não, nhos odja Zé Maria Neves na Ulisses. Pamodi é Ulisses ki ten José Maria Neves lá. E ten vídeos também escondidos, que é coisas que ka ta da nem pa ben papia, que é graves. Gente, coisas é grave di Cabo Verde. Kuzê ki sa ta kontise? Es tene medu pamodi ku Francisco Carvalho tudu kes coisas ki sta skondidu di Ulisses e, e negócios, negocietas di José Maria Neves, di Ulisses, tudu kes negócio di korupson, tudu kes coisa, Francisco ta ben ten acesso a el. Es tene medu si Francisco ta ben traze-l à tona. Ma Francisco kabesa ka mutu bali na kel ago no. Francisco ta traze si Francisco é um homem ki Francisco é um homem ki ka ten medu. Francisco é um homem, é um homem, N sabe ki algen ki ta odja vídeo, es ta ba tenta korta kuzê ki N sa ta papia, pa es pode ben utiliza na rede sosial ki é milísia digital. Ki es ta ben fla pamodi Alex papia mal di Pedro Pires. Es flaba mi N papia mal di Pedro Pires. N ka papia mal di Pedro Pires. Ami N ten respeito pa Pedro Pires. Ago na língua kriolu es fla sin, ora ku txiga na porta di seu, bu ka ta entra, bu ka ta entra seu pamodi bu sta djuntu mal akonpanhadu. Abo kel-li é papia mal di un algen? Pur isu ki Francisco ganha ileison. Pur isu ki Francisco tene povu. Gentis, gosi é un momentu isensial. Úniku soluson ki Kabu Verdi ten nes mumentu é Francisco Carvalho. Sen Francisco Carvalho nhos skese, pamodi Kabu Verdi ta sa murgulhadu ago en morti total. N ka sa fala nhos di AstraZeneca ki kantu txiga Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva konvida José Maria Neves pa ba faze kanpanha na norti di ilha di Santiagu. Nhos ta lenbra? José Maria Neves kanba Somada, Ulisses kanba Tarrafal pa da povu AstraZeneca, pamodi AstraZeneca mata e foi suspendedu na Europa. Ala algen ta morre di AVC mo paja dentu di Kabu Verdi. Nhos é so jovens ta morre. Es es bende propi spiritu, alma, vida di povu di Kabu Verdi. Nhos oia negósiu di di kasinu, kasinu, kasinu di Djeu. É José Maria Neves ku Ulisses ku David Show. Gente, N sa ta ben fitxa live. Tudu nos ki ta apoia Francisco Carvalho e ta sta ali che manhan e ten un enkontru na São Vicente pa tudu algen aderi a es movimentu na São Vicente pa ba obi Francisco Carvalho ta leva proposta komu presidenti di PAICV. Agora nos li na Merka dia 29 29 di nuvenbru, Francisco Carvalho ta sta ku nos e ten pasa Thanksgiving, Thanksgiving ku nos tudu ki sta li na Merka. Agora, bilheti dja sai. Djudju Monteiro, ki é irmon di irma di Dinho, Djudju ki ta djuga bola li di Txadinha, tudu nos nu konxe Djudju. Ele tene bilheti. Xa xis algen ku bilheti. Afonso ta ten bilheti, txeu bilheti, ma fladu bilheti sa ta bilheti sa ta kaba pamodi sta na kurida. Bo ki kre sta ta partisipa na Santana dia 29 di 7 ora ti 1 ora di madrugada djuntu ku Francisco Carvalho pamodi ta papia un kuzinha la tanbe. Ta ba sta Mayor di Brockton ki é Moisés Rodrigues ki ganha un kabuverdianu pela primeira vez. Un mayor kabuverdianu votadu ku lijitimidadi di povu. Ta ba sta mayor di Pawtucket ki é Daniel, ou di Providence, ki é, ki é un brazileiro, nice homem. Jones, ami ten admirason pa kel gajo, N skese se nomi. Un kuza si Silva. E tanbe ta ba sta go kes konsilheiros e konsul ki digo, ta ba sta kes algen ki ta representa kada se zona. Nton, é un oportunidadi di nu ba sabe di nos komunidadi, di ken ki ta representa-nu djuntu ku Francisco Carvalho la na Santana. É un jantar só ki ten ku Francisco Carvalho e tanbe ta ba ten un noite kultural ki é un jantar tradisional sabendu ki Santana é ristoranti ki é un kaza di kultura kabuverdiana. Senpri é la ki nu ta resebedu na Brockton, purki Brockton, kel-li ta bai pa algen di Brockton. N kre fla nhos un kuza, ka nhos skese kel-li, sikrê nhos sta bedju. Tudu nhos ki ta mora na Brockton, nhos ten un priviléjiu ki nhos ka sabe. Nhos sabe kuzê ki N sta fla nhos? Tudu moradors, tudu kabuverdianu ki ta mora na Brockton, nhos ten un priviléjiu ki é un statutu ki ninhun imigranti na Kabu Verdi, imigranti kabuverdianu ten, nen na Europa, nen na Mérka. É sô na Brockton ki ten. Brockton é kapital di diáspora kabuverdiana na Amérika. E Francisco Carvalho é kel primeiro ministro na 2025 pa 2026, ora ki el ganha eleison, antes de ganha, nu sta ta leba-l komu primeiro ministro, porque Francisco sa ta ben tra korrenti, sa ben tra kadiadu, sa ben rabenta kes portas ki difikuldadi ki nu ta kriadu nos imigranti di ba invisti na Kabu Verdi. Francisco sa ta ben traze-nu avion, voo di Merka, Kabu Verdi diretu. É só ku Francisco Carvalho. Dja en vez bu sa ta paga 2 mil dóla, bu ta paga mil dóla ou 800 dóla. Ida e volta, bai ben. Reto Praia, reto São Vicente, reto Sal, reto Boa Vista. Si tem passageiros pa tudo que lá. Porque mudança de Cabo Verde é de tudo cabo-verdiano. Ko pergunta kuzê ki Cabo Verde ta faze pa bo. Pergunta kuzê ku ten di faze pa Kabu Verdi. Nos ki ta sta na redi sosial, anos é kel algen ki sta preokupadu ku Kabu Verdi. Mi N ta faze live, mas abo, abo tanbe bu sta faze live. Pamodi nos é un só povu, un só nason. N sta li tudu konektadu. Em mundu di spiritu, nu sta na un mundu. Kel mundu é Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla-u, ka bu dexa nun pulítiku tra-u es liberdadi di bu ser kabuverdianu, di bu pronúnsia. Non pamodi nos imigranti, nu sta na Mérka i na Europa, nu ka pode papia. Nau. I un koiza, ami N sa ta luta, nha maior luta é nos fidju ki sa nase na diáspora pa ser kabuverdianu. Dia ki Francisco txiga li na Mérka, Ki N sa ta papia kel? Pa mi N ten ki ba papia kel. Ami N ta subi palku es kre o es ka kre. Pamodi mi é kabuverdianu. Pa N dexa un koiza pa tudu kabuverdianu pa sai pa un Alex sa ta subi palku pa papia un kuza ka ten ningen ki ta tadja-m pamodi mi N ta luta pa Kabu Verdi sima Francisco kre ser primeru-ministru. Algo nhos obi li. Nha maior preokupason é ka ser diputadu nau, é ka ser primeiro-ministru ou ministru ou presidenti, é ka keli nau, é di nos fidju ser kabuverdianu. Anos é abandonadu, anos é desprotejidu, porque propriamenti pulítikus kabuverdianu duranti 35 anu di dimokrasia foi ditadura pa imigranti. Imigranti kriadu so difikuldadis di sta na nos tera. Purtuges dja toma tera, xines dja toma tera, italianu dja toma tera, tudu rasa ta toma tera. Nhos repara, nhos ta odja. Ba odja imigranti, ta dadu ku pou, ta bendedu bilheti sen avion, ta robadu na kanbra, ta bendedu txon di imigranti. Imigranti fronta. Mas anos nu ten un amor ton grandi pa Kabu Verdi ki na Covid 19 povu povu skese di guvernu, skese tudu mas kre soluson. Kenha ki foi salvador di Kabu Verdi? É imigranti, kada un di nos. Ah, keli ki é milísia digital. Nu paga água, nu paga kumida, nu paga medikamentu, nha gente. Kuzê ki imigranti faze na Covid 19, nunhun hotel ka faze, nunhun investi, nen xinês, nunhun rasa na mundu ka faze, ki tene go rikeza na Kabu Verdi. Nos imigranti, kel poku, Trump danu 800 dóla tudu semana, ten algen ki é militar. Di kada di nos, nu ta tra nos persentaji, nu fla, kel-li é pa Kabu Verdi. Sabe pamodi? José Maria Neves, anos nu ka ten divida Kabu Verdi. Anos nu ta alimenta Kabu Verdi, anos é diferenti di ki nho. Anho nhu ta nhu endivida Kabu Verdi. Anos nau, anos nu alimenta, nu poi kumida na mesa di koitadu. Nu faze evakuason di familia ki sa ta moreba pa pode gosi so ku vida. Anho kuze ki nhu faze pa Kabu Verdi? So dividas. Nhu faze alguns trabadju, nhu faze aeroportu, nu ka tene avion. Bu faze portu, sen barku. Bu faze baraja, sen agua. Bu sa ta oi? Bu, bu manda dinheru pa txan, bu abre uza txan, txan fika txan, txan kalakatan. Bu sa ta oi? Ma nos imigranti nu ka ten un dívida ku Kabu Verdi. Não, nu ten dívida ku Kabu Verdi, nu ten amor bastante. Ma nunka nu kobra Kabu Verdi dívida. Si imigranti ben kobra Kabu Verdi dívida, banku ta fitxa, finansa ta fitxa, tudu ta fitxa. Pamodi é imigranti ki é produtu brutu di Kabu Verdi. É nos ki ta mete diviza na Kabu Verdi. Ka ten un rasa ki ta mete diviza na Kabu Verdi. É só imigranti. P'sê pamodi? Pamodi turista ta kunpra pakotis. Kel un milhon di turista ki ba Kabu Verdi, tudu paga ses dinheru fora di país, es kunpra bilheti online, tudu kuza, otel, barku, avion, tudu kuza di stranjeru. Nada di Kabu Verdi. Ti aeroportu di Kabu Verdi nhos bende-s. Mar di Kabu Verdi nhos bende. Pamodi nhos é disgrasiadu propi. Pur isu ki N ta fla tudu imigranti, é nos ki é guvernu di Kabu Verdi. Nhos para, nhos pensa, si nhos ileva abo é guvernu di Kabu Verdi. Nos tudu é primeru ministru di Kabu Verdi, ma nos ki ta poi kumida i ta administra nos familia ki sta na Kabu Verdi, i nos vizinhu, i nos kunhisidu i ate ka kunhisidu ki nu ta ajuda. Pamodi nos ki é speransa di povu. É pur isu ki Voz di Povu sta li ta agradese kada un imigranti. N ta, mi, ami é un imigranti, ma N ta agradese kada un di nhos pa tudu ki nhos, ki ami, nu ta faze pa Kabu Verdi. Ka nu dexa ninhun pulítiku tra-nu foku. Francisco Carvalho, 2026, Primeiro-Ministro di Kabu Verdi. Tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho, Primeiro-Ministro di Kabu Verdi. Purki José Maria Neves ka kre Francisco komu Primeiro-Ministro di Kabu Verdi. Nu ta mostra-s pa no nu ten liberdadi di nu skodje nos Primeiro-Ministro. Tudu algen da dedu pa altura Francisco Carvalho. Djents, N ten un otu live manhan. Ô dipôs di manhan, ki é sobri dinheru ki guvernu sa ta da aval pa un enprendimentu turístiku ki txuba straga na São Vicente, ki é ba da 200 i tal, ma kel-li é dinheru txeu. Ma N ta ba lé dosiê, dja N tene tudu, N ta ba lé dosiê pa N sabe tudu informason pa mi N traze nhos. Guvernu ta rinka dinheru pa konpo otel ki sta konstruídu. Pamodi txuba. Algen di kaza di bidon ti inda sta na kaza di bidon. Ki ka ta 20 kontu ta konpo-l. Ulisses Olavo Correia, N ten ki oia nhos na tribunal ku un inkéritu pa Francisco Carvalho pa konkri nhos ba repõe tudu kel negosiason ki nhos faze pa nu sabe kuzê ki sta pur ditrás. Nhu pode da atake. Agora xa mostra nhos un foto pa nhos odja. Nhos odja fadiga di Ulisses li. Gente, nhos odja li. Nhos odja problema di Ulisses. Nhos odja se rosto la. Francisco tá aí. Oi rosto di Ulisses la. Ma Ulisses assim nhos sa pensa mil kuza ku Francisco. Nhos odja. Mo ki nhos ta descreve-l? Txeu nhos responde-m, Modi ki nhos ta deskreve kel rostu di Ulisses Correia Silva da Silva? É fatu go! Fatu tudu monhongodu, tudu barajadu. É Francisco jóven, sexy, ben preparadu, alegria na rostu. Nhos vê Ulisses? Kel, kel sorriso di Ulisses la, kel é kel sorriso, gente, kel é disgracia ki sta la si la. Ma é riba des, gente, N ta deseja nhos tudo boa noite, boa tarde, nhos compartilha es vídeo, ok? Thank you, thank you, Deus ku nos. Kel abraço a Francisco Carvalho. Cabo Verde é di meu, é di bo, é di nos tudo. Thank you, nos terra é pa nos povo, nos terra é di nos povo. I love you guys, thank you. José Maria Neves, respeta povo di Cabo Verde. Povu ki teneu na presidência nunka mas ka nhu menciona nada ki ta afeta povu di Cabo Verde. Anho é um presidente di tudo e para todos. Agora anho nhu ka kre ser, nhu kre ser presidente ku telecomandado pa Ulisses Correia Silva. Dja nhu panha boba di milícia digital. Abo é desgracia di bu próprio sucesso ki bu ka ta ten. Thank you, thank you. Deus ku nos, gente. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau.